Praise the Lord, praise the Lord, glory to Jesus. Amen. Welcome in the name of Jesus. Glory to Jesus. Wasa komw ketiket ie, I kamehlele me rahnwet e kin wia rahn kedirepw ehu. Amen. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kitail en kin kedikedirepwki mahsen en Koht rahn koaros. Okay, pwehki ansou ehu me kitail pahn sohla kedirepwki mahsen en Koht de kedirepwki me nda, pwehki kitail ese ansou me kitail kin kedikedirepw, a kin sohla atail time en wadawad de kapakap de rong kapitien Koht. Amen. Ih me ndahki ma kitail pahn stay busy de kedikedirepwki mahsen en Koht. Hallelujah. A kitail pahn kak kolokol dahme keieu priority. Priority. Dahme kesempwal. Amen. Especially ong kitail souleng. Praise the Lord. Irail kan me sohte kamehlele Kauno. Irail kan me saik mweidohng Krais arail mour, of course. Uhdahn re pahn kedikedirepwki soahng kan. Okay? Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me dene irail me soupwoson kan, ih me re kin wiewia sohte pwoson. Irail kan me sinners kan, dahme re kin wiewia pil sin, keep on sinning. Irail kan me pil wia sounlaid, ih pil me re kin wia lalaid. Amen. A kitail me pwosonla Kauno, kitail anahne poadohng. Kitail anahne mihmihte rehn Kauno, wia rongorong. Hallelujah. Kahrehda I pil challenge atail mour. Glory to God. Meninkar atail mour. Hallelujah. Nan soahng koaros me ke wiewia ke dehr pahn manokehla. Tamanda Kauno ni mehkoaros, kolokol sapwellimen Koht mahsen. Glory to Jesus. Kahrehda, glory to Jesus. Hallelujah. Kalahngan, kalahngan en kupwur koarusie. Happy Thanksgiving ong koaros. Amen. Me pahn douda, me pil iang rongorong ngileiet. Hallelujah. I kamehlele me Kauno pil still men kitail en continue rongorong, pousehla atail mehlel, atail lesson me kitail wiewia kohdo. Eri rahnwet kitail pahn koasoia. I sohte pahn kauwehla mwahu ansou pwehki iei kapakap. Okay, ni omw pahn pay attention, 1 minute depe me ke pahn mweidohng ie. Glory to God. I sohte pahn mweidada en pil lel awa ehu. Glory to Jesus. Praise God. Okay, kitail 2:33 met ong kiht awa. Okay, eri mweidohng ie minit 40 de minit 30. A pahn mwotomwot. Ahpw iei kapakap, Kauno uhdahn pahn encourage atail mour. Kauno uhdahn pahn bless atail mour. Amen. So glory to Jesus. Kitail koasokoasoia kohdo. Okay, dahme kin kamwakamwakid wehin Kauno Koht. Okay, dahme Koht kupwurki kitail en mihmi nan wehi et, especially riei souleng kan kitail. Okay, kitail malipilip, kitail duwehte Kauno. Kitail en wiewia kupwuren Koht, kitail kapikipikda, kitail duwehte Koht. Amen. Atail mour en duwehte mour en Krais. Praise the Lord. Hallelujah. Sohpeilahng ihs me mihmi limwahmw, ma ke pwopwoud, ahmw friend mihmi limwahmw, ndaiong. Hallelujah. Kitail malipilip pwe kitail en duwehte mour en Krais. Hallelujah. Kauno malipeiuk pwe kitail en momourki mour me duwehte mour en Krais. Amen. So, keriau kitail koasokoasoia duwen pwoson. Okay, limpoak keieu, pwoson keriau, kesiluh iei the creative power, okay, en manaman me atail koasoi kak wiahda. Manaman me atail koasoi kak wiahda, me Koht ketikihong kitail. So be wise, ke doadoahngki, kamehlele ke doadoahngki, right away. Whatever situation, speak to it. Okay, speak to that mountain. Tell them. Okay, tell it. Okay, that mountain situation, ndaiong ihs omw Koht me mihmi loalomw, me lapasang ngehn me mihmi sampah. Praise the Lord. Okay, a rahnwet kitail pahn uhd koasoia iei manaman en atail mour. Okay, authority, the manaman, the power. Okay, me Koht ketikihong kitail. Uhdahn kupwuren Koht kitail en momourki mour en powehdi, mour en powe, kaidehn mour en pah, kaidehn mour en pehrdi, mour en kana. Hallelujah. Praise the Lord. Ih me kahrehda nan kamwadong kan, nan mehkoaros loalomw, uhdahn kin men iang kana. Amen. Ma ke pil look down ong uhk, I pil men challenge uhk. Nan soahng koaros me ke kin patehng, ke men en pweida. Right? Pwehki uhdahn ih atail nature me Koht kapikipikda. Okay, sohte lipilipil ihs me kitail pil ipwisang. Ahpw loalatail unsek kitail kapikipiksang Koht. Ih mwomwen Koht, ih mwomwen kitail. Eri kahrehda, I men ndaiong kitail me pwuhng me Koht ketikihong kitail. Okay? Pwuhng en souleng men. Ia omw pwuhng, ia ahi pwuhng, ia atail pwuhng souleng me kepikipik sang Kauno? Aleluia. Aramas. Amen. I koasoia ni tapio me aramas mwomwen Koht a ketin kapikada me ketikihong kitail pwuhng unsek, pwuhng en kaun. Aleluia. Kaundada, kaunda kepikipik en Koht koaros. Lel tohnleng kan, lel kisin ngehn saut akan me likilikamw seli. Aleluia. Ke ahneki pwuhng ken kaunda. Lel pil kepikipik kan. Okay? Mahn akan, kepikipik koaros me mie pohn sampah, pil pahnlahng, ke ahneki pwuhng, I ahneki pwuhng, pwehki Koht me ketikihong kitail. Aleluia, aleluia. So I pahn kawehwe, dah kita kaunda, kita ahneki pwuhng en command. Souleng men ahneki pwuhng en command. Command wehwehki ken ndaiong. Right? Command ken kadehdehiong. Aleluia. Without an option. Ma pahn dokiong de sohte dokiong, ke ahneki pwuhng. Aleluia, ken command. Keriau, ke ahneki pwuhng en doadoahngki kosonned en Koht. Aleluia. Serien Koht emen ahneki pwuhng en doadoahngki, glory to Jesus, kosonned en Kauno. Aleluia. Ih pwuhng wet me Koht ketikihong kitail. Aramas ahneki pwuhng en doadoahngki kosonned en Kauno kan me mie. Mie ia wasa? Mwein sampah wet tikitik. Okay, pwehki kitail aramas abuse oh kitail pil sehsehla. Ahpw I pahn ndaiong, mehmen me ipwidiong nan wehin Koht ke anahne ese me wehin Koht pwon mweimweiong komwi, komwi en doadoahngki kosonned me aude nan wehio pwon. Praise the Lord. Komwi, ngehi, kitail koaros serien Koht, kitail ahneki pwuhng en doadoahngki kosonned en Koht. Aleluia. Praise the Lord. Soahng koaros set in motion me Koht koasoanehdi kitail pahn operate nan principle, nan kosonned en Koht. The law. Amen. Ke ese dah I koasokoasoia pwe pohn sampah wet, ke sohte kak momourki likin kosonned. Amen. Pwe ihte me pahn kak apwahpwalih kitail pwehn kak pahrek, en kak mwahu. Wehio me sohte kosonned laud, wehio chaotic mihmi loale. Ping, liselping. Amen. A wehi ieu me kosonned aude, ih wehi pweida ieu. Praise the Lord. Ahpw kosonned en sampah wet fail, sampah wet melahr fail. Okay, wie ohla de wie sohsohrala. A wehin Koht wie lalaudla. Praise God. Pwehki inou wet me Koht ketikihong kitail. Ke ahneki pwuhng en command, ke ahneki pwuhng en doadoahngki, enforce that law, ke ahneki pwuhng en pil demand. Amen. Demand duwehte ke ese me ahmw, okay, ke ale. You demand it. Ke eker, ke doadoahngki. Aleluia, aleluia. Nan wehi wet kompoakepahi riei. Nan wehin Koht. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Ke pil ahneki pwuhng, okay, en peikiong. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ke ahneki pwuhng ke kak peikiong, tepel sohte kak peikiong. Hallelujah. En kapwaiada dahme pahn kamwahu pa. Okay, I pahn ndaiong tepel pahn peikiong pwehn dokiong dahke ndao. Glory to God. Hallelujah. Kahrehda ese ihs kowe rehn Kauno, souleng en Kauno men, ke anahne ese ihs kitail. Pwe ih me kahrehda pak tohto kitail kin pehrdi, pwehki dah? Kitail kin manokehla ihs kitail. Hallelujah. Ma tepel kak pitih kitahdi, kamanokehla ihs kita, e mengei en kawaisang. E mengei en kahrehiong uhk pwopwidi de pehrdi. Ih me kahrehda kita souleng anahne kolokol. Okay, ke ahneki pwuhng en, ia, demand dahme ahmw. Okay, duwehte prodigal son o, ke tamataman nan Luk 15. Okay, pwe ese me ara sohso mie. Okay, ahpw kohdo ndaiong ah pahpao, Yep, kihong kitala, kihong kitala sohso. Ohl en da soh? Sohte pak ohl en da soh. Okay, Pwuhk Sarawi mahsanih me ara sohso kihong ira. So, e demand dahme ahmw. Ke anahne ese dahme ahmw nan wehin Koht. Ansou me kitail ipwidiongehr nan wehin Koht. Glory, hallelujah to Jesus. Amen. Hallelujah. Ke ahneki pwuhng en peik. Praise the Lord. Ke pil ahneki pwuhng en ahneki determination. Determination wehwehki uhdahn ke koasoanehdi teng, ngihtehte. Hallelujah. Koht pil kupwurki kitail en be determined. Amen. Nan seiloak wet ke anahne determine. Sohte kisin waver, sohte kisin madamadau me ke pil pahn ekis mahs, ahpw uhdahn ke anahne koasoandi teng. Praise the Lord. Sounpeien Koht emen, serien Koht emen, anahne koasoanehdi teng. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Me kaidehn ahi pwoud me kahrehiong ahi mihmi me, kaidehn pelien lamalam me kahrehda ahi mihmi me. I kalap koasoia kaidehn kaunopada, kaidehn CMF, kaidehn FRO me kahrehda I pilada. Uhdahn I koasoane, I kapingkihong Kauno pwe Koht kihong ie kehlail, kommwad, I en pilada me uhdahn I pahn determine. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okay, ma aio ke kilang I waver, rahnwet I pilada me I pahn uhdahn determine nan wehin Koht, nan wehin Koht. Okay, pwehki kitail sohte kak kohwei kohdo. Wangawang seli. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Be determined. Okay? Okay, pil ehu koasoia, wehwehn, ia, pwuhng me Koht ketikihong kitail, ke pil ahneki pwuhng en kadeik. Oh, hallelujah. Ke kak kadeik church. Oh, kompoakepahi, ieu soahng me kitail anahne kalaudehla pwe nanleng kitail pahn iang kadeik tohnleng kan. Hallelujah. Amen. Ansou me Sises ketiket wasa, sampah wet. Okay? Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, ke pahn kohla wadek nan Mark, ke pahn kilang nan Matthew 8:9, nan Mark 1 kohkohla, ke pahn kilang ansou me ketiket, tepel ka, de ngehn saut ka kin idek me ih rahn en kadeiko me. Okay? Saik lel ansoun kadeiko. Amen. Duwehte kitail ahneki pwuhng en teneki. Kaidehn kadeik ahpw teneki. Duwehte judge en sampah wet. Amen. Kalehdi dahme I koasokoasoia, mie soun judge sampah wet. Ma kin mie sapwungala, ke ahneki pwuhng, ken kak teneki me ni ah me pwung, me ni ah me mwahu. Ei, kak teneki mwomwen ah mour. Ei, I kak teneki mwomwen ahi mour. Praise the Lord, praise the Lord. So, soahng pwukat koaros e mihmi, ih definition en ia Koht ah ketikihong, ih wehwehn Koht ah ketikihong kitail pwuhng wet rehn Krais. Hallelujah, Jesus. Kahrehda kompoakepahi, kitail manokehla isuh. Okay, kahrepen ei koasokoasoia met, pwehki e based on kitail kak kilang nan Genesis 1:21. 20, I mean, 21. Genesis 1:26. Okay, kitail kak kilang dahme Koht mahsanih. Na kitail wiahda aramas rasehng kitail. Okay, re pahn ahneki pwuhng en kaunda menpihr kan, mwahmw akan, mahn kerepw kan, mahn lawalo, mahn mand. Glory to God. Kaunda mehkoaros me Kauno Koht ketin kapikada. Soahng koaros me mi pohn sampah. Ahpw doulahte nan Genesis 27, Genesis 1:27, e mahsanih, then God, ansou me e ketin wiahda aramas rasehng ih, kapikada aramas ohl oh lih. Male and female. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kompoakepahi, Koht ketikihong komwi pwuhng, Koht ketikihong ie pwuhng. Hallelujah. Praise the Lord, ia. Pwukoahn kaun. Hallelujah. Pwukoahn kaun. Hallelujah. Kauno ketikihong kita pwukoahn kaun. Pwuhng en kaunda. Hallelujah. Have dominion. Okay, eri nan wehi wet Koht pil malipeiong kita, kita anahneki momour en kaunda. Hallelujah. Soahng koaros me mihmi pahn ata. Hallelujah. Kita kohla nan, I pahn sair mahs iren pwuhk et. Iang ie kohla nan Psalms. Praise the Lord. Psalms 8, iretikitik 3, ke kak ntingihdi pwehki neitail time. I kamehlele me I peki e pahn mwotomwot pwehki ken kak pwurehng enjoy ahmw time, ahpw medemedewe mahsen en Koht. Oh I pahn ndaiong ansou ma mahsen en Koht mahmahsen ong komwi, komw dehr kadiropwki ehu soahng pwe komw dehr katiasang dahme Kauno men kapaikihda mour, ahi mour. Praise God. Psalms 8, verse 3. E mahsanih dene, ni ahi kin kilangdahng pahnlahng iei wiepen ni limomwi, maram usu kan me komw ketin koasoanedier nan dewerail, e kin kilangdahla. Okay? Iretikitik 4 dene, dahkot aramas me komwi kin ketin kupwukupwure, aramas mwahl me komwi kin ketin apwahpwalih. Amen. Psalmist koasoia wasa dahkot aramas, me aramas mwahl, ahpw Koht kin kupwukupwure, Koht kin apwahpwalih. Kahrepe, kompoakepahi, tamataman me ke kepikipikda duwehte Kauno. Koasoiaiong, I duwehte Kauno. I kepikipikda ni mwomwen Koht. Hallelujah. Oh I kepikipikda duwehte Koht. Ia mwomwen Kauno Koht, Koht Kaun emen apwahpwalih sapwellime kepikipik koaros. Pil ketin kapikada tohnleng kan pwe ren kak apwahpwalih dahme e ketin koasoanehdi. Ih Koht emen me ansou me e kin mahsen, soahng koaros, mahsen en Koht me kahrehda sampah wie sohte mwerpeseng saikohla. Sampah wet ohla, Pwuhk Sarawi mahsanih me this world will be destroyed. Amen. Ahpw kaidehn ansou wet, ehu ansou. Glory to God, pwehki kupwuren Koht wie pweipweida kohla. Kitail wie kohkohla mwowe. Amen, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me e pahn ohkihla kisiniei. Melt by fire. Oh, hallelujah. Ih me kahrehda kitail anahne dehr kihong atail likilik pohn sampah wet. Ke dehr nohn, ia aden, madamadau me sampah wet pahn poatopoat kohkohlahte. It's a temporary. Kahrehda ni ansou me kitail pil kin kadirepwkihla soahng tohto, tepel kin pitih kitail dio, kitail kin so attach pohn sampah wet, kitail kin lamalam me sampah wet pahn duduwehte kohkohla. Amen. Ansou me Kauno kin use sapwellime prophecy, the prophet kan kin prophesy pohn atail mour, kitail kin kadirepwkihda. Ansou me ke rongorong ngileie wie koasokoasoia me ke kin madamadau pwehki Kauno Koht kin mahmahsen, ih mwomwen Ngehnen Koht ah kin use aramas pwehn kin kapai atail mour, pwe kitail dehr pohnsehse. So what is man that you are so mindful? Okay? Men are created in the image of God pwe ren ahneki rulership oh ahneki dominion pohn sampah wet. Ke ahneki pwung kaun oh kin apwahpwalih. Doadoahngki authority wet pohn sampah wet. Pwung wet. Amen. Hallelujah. Glory, glory to Jesus. Kompoakepahi, Koht kaping komwihda. Pwe komwi, hallelujah, en wauwa mwomwen Kauno. Image, dahkot image or likeness of God. Okay? Ih me I koasokoasoia, aramas wiawihda pwe ren kaun sampah wet. Okay? Kitail kapikipikda pwe kitail en kaun sampah wet. Amen. Ia mwomwen kaun sampah wet? Wia koht en sampah wet. Ahpw kaidehn koht me lapalahn G. Okay? A kisin koht, me kisin koht letter G tikitik. Hallelujah. Oh, sampah, ih me kahrehda sampah wet kahngki kitail en koasoia me sampah, pwe sampah lapala kin kihong irail, re kin sohte kak ong comprehend, re sohte kak ong medewe me souleng ka kitail kin koasoia me sampah wet kapikipikdahng kitail. Re kin, what? Pwe kitail nohn pwidikidik ah sampah wet kak kapikipikda ong kitail. Ahi pahn nda uhdahn, that's the plan of God. Pwe komwi oh ngehi en kapikipikda duwehte Koht. Oh pil kihong kita authority wet, pwung wet, pwe kita en kak kakaun sampah wet. Eri koh kisin Koht, ngehi kisin Koht. Hey, hallelujah. Koh kisin Koht, ngehi kisin Koht. Koht en sampah. Amen. Me duwehte Koht en nanleng me kapikada sampah oh nanleng. Praise the Lord. Hallelujah. Pwehn apwahpwalih, apwahpwalih sapwellimen Koht kapikipik. Hallelujah. So, e kesempwal pwehki ma Koht kapikada kitail en wia, ia, koht en sampah wet, apwahpwalih, kakaun. Amen. Oh kitail en, ia aden, sinsile. Hallelujah. Ih pilahn en Kauno me mi nan Genesis, ahpw ansou me aramas pwupwula, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih kitail peikiong, ih me kitail uhd pahn wia laladupwe. Eri ira sapeikihongada Koht, peikiong tepel. Mihla pahn nan tepel, kahrehda tepel kihsang ira pwung wet. Tepel wiahla kaun en sampah wet. Eh? Nan Keriau Korint 4:4. Okay? Dahme e koasoia wasao, me tepel me wia koht en sampah wet, me kamaskenilahr aramas tohto. Me kahrehda kitail sohte kak kilangada me mehlelo. Pwe kompoakepahi, ma ke pahn kilangada me mehlelo, amen, ke pahn kilangada me mehlelo, oh me mehlelo pil pahn encounter uhk, a mour, hallelujah, ke sohte pahn still the same. Ke pahn change. Hallelujah. Ke pahn sohla men momourki mouren aramas. Ahpw ke men momourki mour de ieiasen Kaun Sises. Amen. Me ke sohte anahne wie papah seli soangen kapikipik kan. Hallelujah. Ahpw ken kaunda kapikipik kan koaros. Amen. I men talent riei kan me pil tengalahr pahn addiction en soangen sakau, smoke, soahng kan koaros, I pahn ndaiong soahng pwukat koaros wiawi sang kapikipik. Amen. Sakau en wai wiawi sang ni Okay, kaidehn ngehi semen men pwe I en ese wasa tepsang, ahpw soahng koaros me kitail kilang mehn kasalehiong wini kan me kitail kin addiction la, ke sohte kak meir ma ke sohte kangala uhdahn nan ahl. Pwe ke pahn medemedewe. Souleng tohto me pil wia kapakap ong Kauno ahpw uhdahn nan ahl, uhdahn nan ahl. Pwe ken kak meleilei, ken kak calm. Amen. Kitail kin anahne mehkot. I pahn ndaiong, you have a right. You have power, ke ahneki manaman. Hallelujah. Especially ma ahmw pwoson, ahi pwoson sohte kak exercise kehlail pohn mehteikan. Hallelujah. A pohn ahmw mour ke ahneki 100% pwung en kaunda pohn ahmw mour. Hallelujah. Ahpw I koasokoasoia kitail serien Koht. Mehmen me saik wiahkihla Sises ah Kauno ah Sounkomour, kitail sohte kak doadoahngki soahng pwukat. Kahrepe mie. Kitail still mihmihte pahn operation of the enemy. Pahn imwintihtio. Kitail sohte kak play around with the spiritual things pwehki darkness in the dark world. Tepel sohte kehlen aramas. Ih me kahrehda tohnleng koasoia, dahkot kisin aramas me so weak, aramas mwahl, ahpw komw kin ketin kupwukupwure irail. Komw kin apwahpwalih irail. Pwehki ih aramas me kepikipikda duwehte Kauno. Amen, amen. Hallelujah. This is introduction ahpw duwehte, amen, so sweet. Kihong kitail, kitail en kak kesempwalkihda ihs kowe kompoakepahi. Kesempwalkin uhk kada, pwe Koht kesempwalkin uhk. Komw dehr wia kaweid komwi. Komw dehr mwamwahlkin komwi. Ih me kahrehda Koht pil mahsanih mehmen me pahn kauwehla tehnpesen Koht wet, a Kauno pil pahn ketin kadeikada kauwehla pwe e pahn kamwomwala ih. Pwehki dah? Kaidehn insenata e kin audahte kohdo. Pilahn en Kauno. Tehnpas wen me ke kawauwa, me paliwar. Pwe ke koasoia mwein kaidehn paliwar me uhdahn kesempwal, palingehn me kesempwal. Ei, palingehn imwen Kaun Sises pwoukihla, paliwar imwen Kaun Sises pil pwoukihla. Weirengki, e lokolongki. Me kahrehda I men kangoange riei kan me souleng ahpw pil soumwahu. Kommwadki. Pahn ndaiong kommwadki oh kehlailki, peiki dah Krais ketin lokolongki ni kahlape. Pwe dene wehwehki koaros pwehki atail weirek. Lipwalipw kan koaros pwehki atail ohla kan. Ntao keredi pwehki paliwar imwen. Ken kak ahneki mwahula. Me kahrehda Piter mi paliet, Aiseia mi palio, kadehde lipwalipw kan rehn Krais me kitail mwahukilahr. Oh, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glory, glory to Jesus. Amen. So, pil doulahte kitail wadek nan, I pahn wadek nan Psalms, pil nan Psalms, kitail wadek nan Psalms 82:6. Okay, Psalms 82. Iang ie kohla. Praise God, praise God. 82:6. Okay, e mahsanih, I ahpw nda, kumwail koht ekei, kumwail koaros sapwellimen wasa lapalahpie. Eh? I ahpw nda, kumwail koht ekei. Kaidehn lapalahn kei, ahpw kisin kei, ke kak kilang. Kei weksang Koht me big K. Oh H, lapalahn H, lapalahn H, mie lapalahn tikitik. So, I men kawehwehiong kitail me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kawehwehiong kitail me kitail, kumwail koht ekei, kumwail koaros sapwellimen wasa lapalahpie. Oh, Baibel koasoia me kitail wia koht ekei. Amen. Ih me koasoia kitail wia. Nan lokaia wai koasoia Godship. Amen. Godship. Kitail wia serien Koht, wia Koht en sampah wet. Aleluia, kaidehn Koht me pilada, ahpw Koht me idiukada, Koht me koasoanehdi. Whether ma komw pil pwungki de sapwungki, ahpw ih me Pwuhk Sarawi mahsanih met. Woo, hallelujah, hallelujah. Amen. Okay, pak kitail kin perki koasoia, ei, ahi Koht. Koht tehmen, Koht tehmen. Ih me kahrehda Parisi ko uhdahn pil uhwongada Kaun Sises. Pwe dahme ih? Okay, me songosong en pwokada ih pwe en duwehte Kauno, en duwehte Koht. Lahlahwe, blasphemy. Okay, ko lahlahwe. Pwe kaidehn ko, tamataman dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, me kitail Koht en sampah wet. Wow. Kahrehda ke ahneki pwung ken apwahpwalih uhk pohn sampah wet. Ke dehr mweidohng tepel en kihsang dahme ahmw. Amen. Riei souleng ko. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Eri, kadkadehdehiong kitail ma kitail Koht ekei, okay, kitail wia sapwellimen Koht wasa lapalap ie. Amen. Right? Pwe e ketin mahsanih wasa dene, kumwail koht ekei, kumwail koaros sapwellimen wasa lapalap ie. Koht me lapalap. Right? Oh, hallelujah. Ansou me I koasokoasoia Kauno me lahn, hallelujah, me lahn men, me lahn onehda sapahl soahng kan me kitail kin, okay, sohla leme, de sohla koapworopwor, de sohla, okay, pahn ndaiong, ke ahneki right, ke ahneki image, ke ahneki likeness of God, you are creative, ke ahneki creative power. Amen. Pwehki Koht me wia uhkada, koasoanehdi me kitail pahn duwehte ih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kitail koht ekei, kitail wia sapwellimen Koht wasa lapalap ie. Amen. Ia mwomwen omw kin ndahki duwehte kidi? Ke kin nda kidio nein aramas? Ma kidio ipwisang, nah kisin kidi riemen de emen te kidi ipwisang kidi men, I sehse pwe I saik pak ehu kidi kin neitik dir. Ahpw me I nda ma kisin kidi ohl ke pahn kin nda kidi ipwisang kidio nein aramas, de ke nda kidio ipwisang kidio nein kidio. Amen. Right? Woo, hallelujah. Ma kahto ipwisang kahto, dah ke kin nda? Nein kidi, de ke nda nein kaht? Io, nein nait kahto men, pwehki kaht mwo ka. Nein nait kidio men, pwehki kidi mwo ka, right? Ma pil ipwidi oahs ke pahn nda nein oahs mwo, oahs met. Kei, nein kidi, nein kaht, pwehki dah? Arail pahpa kaht, arail nohno kaht. Kidi, nein kidi, arail nohno kidi. Oahs, neirail pil oahs. Monkey pil oahs, mwahmw pil mwahmw. Amen. A Koht mahsanih wasaht, kitail koht ekei. Pwehki dah? Nein Koht kitail. Sapwellimen Koht komwi. Sohpeilahng ihs me mihmi limwahmw, ke nda, nan sapwellimen Koht komwi. De riei, sapwellimen Koht komwi. Amen. Sapwellimen Koht komwi, pwehki dah? Ke wiawihda sang Koht. Oh, hallelujah, hallelujah, Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Kei, pwe Koht, kei, dene sapwellimen Koht akan, irail koht ekei, pwe ren koht, de ren kakaun sampah wet. Kitail en kaunda sampah wet. Praise the Lord, praise the Lord. Kahrehda, tamataman, kitail kisin tikitik. Kisin tikitik. A Koht ih laud. Hallelujah. Amen. So, ma ke men ntingihdi ngehi koht emen, ntingihdi tikitik. De kei tikitik. Kisin ndinda Koht, God. A ke kak ntingihdi ma ke men nda kisin Koht tikitik, eh? Oh, hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah, amen. Pwehki kitail kapikipikda duwehte ih, kitail kapikipikda ni mwomwen ih. Hallelujah, kahrehda ke dehr perkihdi, ke dehr suwedki. Kei, eri ma kitail wia sapwellimen Koht ekei, kitail pil wia serien Koht ekei. Hallelujah. Sapwellimen Koht ekei, kitail pil wia serien Koht ekei. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. So, e kesempwal ong kitail, kitail en kupwukupwure. I men kitail en kohla nan Sohn 10. Hallelujah. Sohn 10. Kereniong kitail pahn nek. Iei kapakap, I en kak, Kauno en kak mahsen. Kei, Sohn 10. Kei, direct ong kitail pwehki rahnwet ken kak kalahnganki. Kei, pwe I ese me ke tapiadahr ahmw Thanksgiving. Kei, ekei kitail nsoutik, ekei kitail likapwongpwong, ekei kitail nsoutik. Kiht se pahn wia aht kaping ong Kauno ni soutik et. Kei, me se pahn kalahngan, appreciate emenemen. Kei, oh, hallelujah. Appreciate ahmw pahpa, ahmw pahpa Koht. Appreciate. Kalahnganki. Ih wehwehn Thanksgiving. Kitail konehng celebrate Thanksgiving. Why? Pwehki dah? Soahng tohto me kitail anahne be thankful for. Hallelujah. Because you're still alive. I'm still alive. Ahmw nohno sohte padikpenehte ni ahmw tikitiko pwe ken mehla. Hallelujah. Ahpw Kauno doarehkala. Kei, ke kin iang rong ahmw nohno ah kin nda, ma I esehte me pahn ih mwomwen men, uhdahn I padikukpenehte ni omw tikitik. Hey! Hallelujah. Ahpw tohnleng en Kauno, Ngehnen Koht, okay, me kin ketin sair irail pwe ren kak limpoak wet en mihmi rehrail pwe re dehr lingeringerda, nsensuwedda, pwangada soumeirki kitail soumwahula, pwehki komwi oh ngehi. Be thankful. Sohpeilahng omw nohno, be thankful for your mom. Hallelujah. Thankful for your brother. Oh I pahn ndaiong kumwail, riei souleng koaros, amen, me mihmi nan kaunopada, nan live, me kilikilang ie, I'm so thankful for you. Pwehki ke wie kapakapki ngehi oh ahi peneinei, pwoud, nei seri kan. Oh kalahngankihong kumwail. Okay, pwehki ma ke pil ndahte, Maing Koht, kalahngankihong komwi mouren Brother Andy oh ah peneinei. Praise God. Okay, e kauwehla soangen lidipen imwintihti oh koaros me kin songosong en pidaki kit seli likin kehlo pwe mie kehlen Koht, kehlen Koht me kapil kitail. Amen. Ahpw mahwen koaros, dahmw kapakap koaros e kin lopwukedi soahng kan. Okay, me ekei pak, okay, se sohte kilang. Ahpw pwehki omw kin kapakapki emenemen. Pwe I ese me I kohdo nan mour wet sang aramas emen kapakapkin ie. I ese me I wie kekehlail pwehki aramas emen wie kapakapkin ie. Pwehki ansou me I soulengla I diarada me souleng kaidehn nsenomw ken kapakap. Uhdahn kehkehlik ieu ken wia omw kapakap, kapakap en pohnese, kapakapki omw wehi, kapakapki omw kousapw, kapakapki omw peneinei, kapakapki riomw kan, kapakapki irail kan me salongala pwe ren kak pwurodohng Kauno. Hallelujah. Hallelujah. Eri, I men appreciate koaruhsie me kin wie kapakapki atail mour. Koaruhsie me kin wie kapakapki rietail souleng kan oh pil wie kapakapkin ie. Koht en ketin kapai komwihda. Kating wet sohte pahn kohsang rehn aramas, pwe aramas kak lelte kehlen aramas. A Koht kak ong mehkoaros kapwuriamwei. Soahng kan me kapwuriamwei, me mahsanih lukweri, ahpw pahn kadehdehiong komwi oh ngehi. Praise the Lord. Ahpw mwotomwot, pahn keriangehr nek. Hallelujah. Hallelujah. I kin koasoanehdi ahpw. Hallelujah, hallelujah. Sohn 10, iretikitik 33 lel 36. Okay? I pahn nantihong wadek, okay? Okay, me mahsanih, a ngehi me Sahm ketin piladahr oh kadarodohr nin sampah, eri ia duwe kumwail kak koasoia me I lahlahwe Koht pwehki I nda me ngehi sapwellimen Koht? Amen. See, Sises mahmahsanihong irail mehn Israel kan, me Parisi ko, ma I sohte kin kapwaiada doadoahk kan en Semei, eri kumwail dehr mahs kamehlele ie. Wow. Hallelujah. Praise the Lord. Okay? Wei, 30, dahme I nda? 36? Okay, 33. Kitail pwurala ma 33 pwe kitail en kak ese dahme. Mehn Suhs ekei ahpw sapeng patohwan, kaidehk doadoahk mwahu me se men katehkinuhkedi. Ahpw pwehki omw kin lahlahwe Koht, pwehki kowe aramas emen, ke ahpw kin song en wiahkin uhk Koht. See, this is where, okay, pak tohto, Sises mahmahsen kitail madamadau en aramas sohte kak lel. Sohte kak. Amen? Pwehki tamataman me kitail kapikipikda duwehte Koht, komwi duwehte Kauno. Parisi ko kahng pwehki e kin koasoakoasoia me e mwomwen ih Koht. A ih dahme. Hallelujah. Kitail. Amen. 34 dene, Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, e ntingdier nan amwail kosonned me Koht ketin mahsanih kumwail koht kei. Wow. Eri kitail ese me dahme Pwuhk Sarawi koasoia me mehlel kohkohlahte. Oh, hallelujah. So I pick my side already. I made up my mind. Uhdahn I pilada me I pahn kamehlele dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Ia komwi? Pwe erein omw pahn mwemweirki kamehlele dahme Koht mahsanih. Ih me I koasoia me mahsen en Koht final ong kitail serien Koht. Hallelujah. Mehmen me sohte kamehlele mahsen en Koht pwehki e sohte kamehlele. E pilada me e sohte pahn kamehlele. Amen. Oh pwehki e saikinte mweidohng Krais en poahsoanehda mour. Ih me kahrehda e sohte kak kilang wehin Koht. Ih me kahrehda ke pil pahn katiasang pedolong nan wehin Koht. Kompoakepahi ko, kaidehn register ieu me se sohte me lahn sign up, de ke qualify, se rapahkis me qualify. Koht kadehdehiong kitail sapwellime mahsen, kadarodo sapwellime Iehroso pwehn ketin pwoula, pwehn kak qualify ong kitail, pwe kitail en wiahla serien Koht me ahneki pwung de ahneki manaman me Koht ketikihong kitail. Aleluia. Manamano ahmw, manamano ahi. Praise the Lord. Ih me kahrehda re men katehdi, re men kemehla, pwehki e kin lahlahwe. Dah, ih kisin Koht emen, ih Koht emen. E mwomwen me pil koasokoasoia pwe e mwomwen me kolahr nanleng pil pwurodo, pwe dah, ih Koht emen. Aleluia. De ke pil iang kin wia riei kan, riei kan me kin suwedki mwomwen wesik pwuhk sarawi de suwedki kapakap, pwe dah re kin songosong wia, mwomwen duwehla Koht. Aleluia. Kaidehn idea o mwo kitail en duwehla Koht. Kompoakepahi. Aleluia. Kahrehda ke dehr suwedki. Oh, aleluia, iei kapakap Kauno Koht en kihong uhk manaman unsek. Aleluia, rahnwet. Pwe ke en sikeweisang soangen ngehnen kekehn en aramas kan me kin ndahng ie, oh, I sohte warohng. Oh, I kang pwurehng nda me ngehi. Aleluia. I mwomwen sarawi ape. Ke sarawi pwehki me sarawio mihmi rehmw. Aleluia. Koht pwehki me Koht mahsanih me ngehi Koht. Ih me Sises mahsanih. Sises ahpw ketin sapeng mahsanih. E ntingdier, wehwehki Kaun Sises Koht, de mahsanih dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Okay? Kumwail koht ekei. E ntingdier nan amwail kosonned me Koht ketin mahsanih kumwail koht ekei. 35. Eri kitail ese me dahme Pwuhk Sarawi koasoia me mehlel kohkohlahte, oh Koht ketin kahdaneki irail koht kei. Irail aramas akan me sapwellime mahsen kohwongehr. Amen. Irail kan me rongehr, mweidadahr, wialahr serien Koht, kowe Koht en sampah wet. Amen, amen, amen. A ngehi, 36 me kitail wadek, a ngehi me Sahm ketin piladahr oh kadariedohr nin sampah, eri ia duwe kumwail kak koasoia me I lahlahwe Koht, pwehki I nda me ngehi sapwellimen Koht? Hallelujah. Praise the Lord. Kompoakepahi, iei kapakap. Mahsen en Koht en kadehdehiong komwi oh ngehi me kita wia sapwellimen Koht. Praise God, praise God. Kereniong, kereniong. Okay, ih me kahrehda Pwuhk Sarawi pil kadehdehiong kitail me irail Farisi ko kedirepwehki, accuse-ki, ndaiong me lahlahwe pwehki ah koasoia me ih Koht. De kin wia mwomwen doadoahk me ih Koht emen, kak mahkohng aramas. Hallelujah. Kak kilangada soahng kan me rir. Hallelujah. Kita kak, pwehki kita serien Koht. Kita ngehn kei me duwehte ata pahpao. Hallelujah, me ngehn. Ih me kahrehda Koht sohte kupwurki kita en koapworopworki kehl, ata kehl, ata uduk de sampah wet. Pwehki soahng koaros me kita pahn sohsohpai me pidada uduka, e limited. E tengeteng nan anahnepen aramas. Ansou me kita pahn pwurlong ni ngehn, momourki ngehn, ke kita pahn pwurlong ni mwomwen Koht, oh kita pahn kak kilangada reality en dahme sohte sansal, mehlel en dahme sohte sansal. Kei me kin kahrehiong me tohto sohte kamehlele. Sohte kamehlele. Pwe ih kahrepe wet me nan keriau Korint 4:4 koasoia me kaun en sampah wet kerotongalahr mahsen me tohto pwe re dehr kamehlele mahsen en Koht. Hallelujah, hallelujah. Kei nan Episos 4:20. Kei, I pahn wadekohng kita iren pwuhng kat, ih me pahn kaunsekala atail ehupene. Pwe I kamehlele me 4. Kei, 24. Kei, praise the Lord. E mahsanih, eri kumwail pahn onehda sapahl pein kumwail ong ni aramas kapw me wiawidahr rasehng Koht, oh me kin kasalehda pein ih ni mour mehlel en pwuhng oh sarawi. Oh, hallelujah, Jesus. Uhdahn kitail pahn onehda sapahl pein kumwail ong ni mour kapw, ni aramas emen a wiahla sapwellimen Krais me mahso sohrala, me kapw uhd weliandi. Onehda sapahl, dahme kita anahne onehda sapahl? Sises mahmahsanih atail pwukoa onehda sapahl. Ia, ale mahsen en Koht. Kihong wasa kan, kei me void, wasa kan me kahrehiong kita ata peikasal sohte lel dake me Koht kupwurki kita en lel. Just like the image of God and the likeness of Jesus Christ. Ni ansou me e ketin pwoula serdi, iasada, iaskihda mour kapw, mour en powehdi, mour lingaling. Hallelujah, ketin ieiang irail ieias pohn sampah mwurin rahn 40. Wow. Ih mour me kita koaros kilenglahng kilang. Me kahrehda kompoakepahi, ire men karasaiong komwi pwihn, karasaiong komwi mwomwohdiso, karasaiong komwi wiepen aramas, karasaiong komwi ngehi. No, no, no. Why so low? Dahme kahrehda kita karasaiong kita aramas, pwe aramas so low. Sohte kehlen aramas me kita kin compare ong kita mehteikan. Hallelujah. Pwekukada compare ong Christ-like. Hallelujah. Ahpw sohte mihn me kita en pohnsehsehla riatail souleng kan. Oh ehu subject tohrohr ma mie kahrepen Kauno ah mahsanihong koasoia met. Pwehki kita de lemeleme me kita kak kelehpw nan mour wet. Ke sohte kak kelehpw, sohte kak kelehpw, kita anahne riatail souleng kan. Amen. Ahpw atail compare, comparison, e dehr kilikilenglahng aramas. Ke dehr kilang aramas, fix your eyes on Jesus. Fix your eyes on Jesus. Pwe aramas kak fail kita. Krais sohte kak fail kita. Oh, hallelujah, Jesus. Ih ahi kapakap Kauno en mahsen ong kita. Dene ken pwuriong, onehda sapahl that self, that image of God, that likeness of God, me Koht ketin wiahda me pwung oh sarawi. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Komw kak respond riei souleng kan, pwe I uhdahn men declare pohn omw mour. Okay, say, I am the righteousness of God. Ngehi sapwellimen Koht pwung. Okay, komw kak padik thumbs up. Okay, praise the Lord. Kaidehn show io ma, ahpw I men ndaiong, ke anahne kamehlele dahme Koht mahmahsanih pohn omw mour. Amen. Ke wia seri emen me pwung mwohn silangin Koht. Hallelujah, hallelujah. Ke pwunglahr. Ke pwunglahr pwehki Koht me mahsanih, kaidehn aramas menda. Amen. Oh, hallelujah. Me sang rahnwet kohla I pahn koasoia, de ke pahn rongada aramas pahn nda, ihs me pwung, ke pahn pitipiti sapeng, I pwung pwehki Krais. Amen. Krais wiahiong ie lohpwuo, ansou wet, I'm the righteousness of God. Ihs me mour sarawi? Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih, dene kitail en momourki pwung oh mour sarawi. Pwehki Koht mahsanih. Hallelujah. Kahrehda kita pahn kommwadki mour sarawi. Kaidehn mour suwed. Kaidehn mour saloh. Kaidehn mour mwomwen namenengki, suwedki. Amen. Pwe ke sohte pitipiti emen. Koht mahsanih ma ke pitipiti uhk. Hallelujah. Kitail sohte kak piti Koht, pwe ma kitail poadokedi nan mwetuwel en aramas, okay, mwetuwel en anahnepen aramas, ke pahn dolung mour en anahnepen aramas. Ma ke padok nan mwetuwel en Ngehno, ke pahn dolung wahn Ngehno. Hallelujah. Hallelujah. Mour pwung, mour sarawi. Amen. Mour en Krais. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Pil Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, ke kak kohla wadek nan Filipai 2:5, 6, kadehdehiong kitail dene kitail en ahneki madamadau en Krais loalatail. Nan King James, ke kohla wadek nan King James Version. Okay, ahpw I pahn wadek, okay? Nan Filipai, nan neitail Pohnpei, Pohnpei, Pohnpei. Okay, last en iren pwuhk met. Filipai, praise the Lord, 2:5, 6. 2:5, 6. Okay, e mahsanih, eri kumwail uhdahn pahn ahnekihla soangen lamalamote me Krais Sises ketin sapwellimaniki. Okay, kita kak medewe mahs, soangen lamalam da Krais ahneki. Mie lamalam en katohrohrio. Mie lamalam en me, hallelujah, kaidehn ih sapwellimen Kohto. Sohte pak ehu soahng ehu kauwehla nanpwungen ih oh Kauno. Amen. Soangen lamalamote me Krais ahneki ansou me e ketido ieias. Me kahrehda I pil kangoange kitail wadek story en Sises nan Matthew, Mark, Luke, John. Mwomwen Krais ah ketin ieias. Mwomwen ah mour sangete ni ah tikitik. Kekeirda, wier mihmi nan tehnpesen Koht, wia I pahn nda, serien sarawi, seri tikida nan tehnpesen Koht. Wier rongorong irail soukohp, irail sapwellimen Koht tohndoadoahk kan kin wia poupousoh mahsen en Koht. Hallelujah. Bible koasoia me grow in wisdom and knowledge. Pwehki Ngehnen Koht. Hallelujah. So, eri kumwail uhdahn pahn ahnekihla soangen lamalamote me Krais ketin sapwellimaniki. E sapwellimaniki roson en Koht ansou koaros, ahpw sohte ketin kupwukupwure en kapahrekiong ih Koht pein ih. Amen. Mendahte, kilang, ih wasa kitail kin perkihong me, pwe kitail de koasoia me kitail aklapalapala. So, momourki mour sarawi kaidehn mour en aklapalap ieu. Amen. Momourki mour en pwoson kaidehn mour en aklapalap ieu. Momourki mour en, ia, mour me pahn kaperenda Kauno ong paliweromwen, kaidehn mour en aklapalap. Ia, ma ke sohla kang pwuh, ke sohla peinet, ke sohla kamwahl, ke sohla nene, kaidehn mour en aklapalap ieu me. Oh. Ih mour sarawi kan, ih mour mwakelekel mwohn silangin Koht me kin kaperenda Kauno kan me. Ih me mahmahsanih dene kumwail en meirongkihla paliweromwail kan pwehn wiahla mehn meirong momour. Meirongo, nan mahs e kin meirong mehla. A atail mwehi et meirong momour. Ma ke pahn wia momour, ahpw ma mour sarawi pahn ieiang. Kitail pahn kangala men wiahda dihp. Amen. Kaidehn pwehki atail men kapahrek Kauno kitail. Ahpw ansou koaros kitail men momourki mour me uhdahn pilahn en Kohto. The blueprint of God, sangete nin tapio nan Genesis. Uhdahn ih, uhdahn kitail oh uhdahn ih atail mouro me kin kapwuriamweiong kitail, me kitail kin madamadau ma konehng de soh. Kompoakepahi, atail mour met. Mourki mour en Koht pwe komwi Koht emen. Apwahpwalih sampah wet, kakaun sampah wet. Soahng koaros sang mwurin met kohla kasala pahn masak soahng kan me ke pikipikida. Pwehkida, ke Koht emen. Exercise authority en. Hallelujah. Practical authority en. Ma soumwahu mihmi nan mwomwen, ke dehr tengetenge seli, kahl seli emen tohrohr. Practical. Hallelujah. Hallelujah. Sang rahnwet kohla. Aio, ma ke wia aio, I pahn ndaiong aio nekier. A rahnwet ke rong kapitien Koht, Koht mahmahsanih ong. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Okay? Kilang, I pahn ndaiong kitail, ih kahrepen Bible koasoia nan James, I mean, nan Filipai, koasoia dene, nan iretikitik 5, eri kumwail uhdahn pahn ahneki soangen madamadau de soangen lamalamoto me Krais ketin sapwellimaniki pwehkida madamadau en aramas koaros limited, ia, peikasaldir. Ih me kahrehda kitail still pepeiong peikasal. Hallelujah. Ahpw ihte wiepen kesehieisang de kemehla mwesen peikasal, ma kitail pahn kadirehkin kitail inou en Koht akan. Pwehn ketin audehla nan atail madamadau. Pwehn duwehte lamalam ansou me Krais ketin ieias wasa. Ekei kitail mwein kilang doh, ih singkowe me kak koasoia ke pahn duwehte ahneki. Soh, soh, soh. Ke mwein kalehdi sapwung. Kaidehn lamalam en Krais me uhdahn kin men kapwaiada audepen kupwuren Sahmo. Hallelujah. Hallelujah. Kompoakepahi, kitail pil pahn friend. Kitail pahn uhdahn kompoakepahi emenemen. Ahpw ni ansou me kitail pahn lel ni mwomwo, ke kilang iei tepda mwamwahlki ahmw pahpa, ahmw nohno, uhdahn ke kakete keseiala, ke kakete uhdahn nda soangen aramas dahmen. Ahi pahn ndaiong, duwehte ansou me Krais ketido. Hallelujah. Wowa lamalamote de madamadawohte, kupwurohte de mohngiongohte me Kaun Sises de Samatailo ahneki, ih me kahrehda ketido wasa, eimahki, momourki. Ih me kahrehda Kauno mahsanih, nei pwutak kompoak. Kumwail rong. Kumwail peikiong. Hallelujah. Pwehki e seli rorohki mouren Koht. Amen. Hallelujah. Praise God, praise God. Ahpw iei kapakap. Kauno en ketin kapit kitail sang nan madamadau en aramas me limited. Diren peikasal. Ni mwaren Kaun Sises. Hallelujah. Diren peikasal, diren sohte kamehlele. Hallelujah. Oh pil wowa perspective en aramas. Ih me I kamehlelehki Sises mahsanih nan Ipru 12:2, kitail en kilang wongete Sises. Kitail en wowahte soangen lamalam, iren pwuhko koasokoasoia dene kitail en wowahte soangen lamalam me Krais ketin ahneki. Okay? Iretikitik 6, e ketin sapwellimaniki roson en Koht ansou koaros, koasoia roson en Koht ansou koaros. Ke kak kapakapki soahng ka. Maing Koht, ketikihong rosonomwi ansou koaros. I kamehlele me rosonomwi me audeia ansou koaros. Roson iei kehlen Koht. Oh, hallelujah. Roson en Koht iei Ngehnen Koht me ketin mwalehdi ketiket rehmw oh rehi pwe kitail en kehlail. Praise God, I pahn kapakap. I pahn kapakap, unseklahr atail lesen en soutik rahnwet de marain kapw rahnwet, ahpw I koasokoasoia duwen pwuhng me Kauno kihong uhk. Pwuhng en kaunda. Pwuhng en kakaun, pwuhng en kakaun, pwuhng en kakaun sapwellimen Koht kapikipik kan. Hallelujah. Kowe kaun emen. Ngehi kaun emen. Kei kaunda kapikipik en Koht akan. Amen. Kaidehn kaunda aramas akan. Kaunda kapikipik en Koht akan me kapikipikda mi pahn aramas. Kete kapikipikda ken kaun aramas. Koht mweidohng kitail koaros en ahneki pwuhng en pilipil. So I pahn doulahte kapakap. Hallelujah. Sohte ahi pwuhng en kaunda ahmw pilipil, kompoakepahi, riei. Ahpw ma ke iang rongorong ngileiet nan live, glory to Jesus, uhdahn ih kitail met me uhdahn kapikipikda duwehte Koht. Aramas koaros. Ahpw me tohto soikala Koht pwe re sohte kamehlele. Me tohto soikala mahsen en Koht, me tohto pil soikala. Amen. Soangen lamalam akan me padapadahngki duwen Krais me konehng. Amen. Kitail en tehk mwahu oh kitail soikala ni mehlel. Ahpw mahsen en Koht, kaidehn men excuse. Mahsen en Koht, hallelujah, Koht mahmahsanihong komwi oh ngehi. Praise the Lord. Kaidehn e songosongen kaperen kitailte de songen please uhk, ahpw e men katamankihong me ngenemwen me kohsang rehn Kauno, ngenemwen pahn pwuralahng Kauno pwe en ale kadeikpen ahmw mour, dahme ke wiahiong sampah wet oh ahi mour, dahme ke wiahiong sampah wet. Hallelujah. Oh pak tohto kitail dehr kopwukohnki Koht, idingki seli Kauno, pwehki soahng tohto me wiawi seli limwahta me kitail kin lemeleme me Kauno, hallelujah, sohte katapan kin uhk. I pahn ndaiong Koht ketikihong kitail pwuhng unsek, manaman unsek, kaun unsek. Glory to God. Kitail en kak kaunda soangen kapikipik kan koaros. Kauno, kitail dehr wiahki me Kauno ih Koht emen me set things in motion. E ketin kapikada nan sapwellime wehi direki kosonned. Hallelujah, hallelujah. So Koht pil operate by law. Pwehki ih Koht emen. Hallelujah. Amen. E tehtehn e kak wia dahme e kak wia. Ahpw e koasoanehdi me soahng koaros me e pahn mahsanih, soahng koaros me e ketin kasalehiong kitail, ih me e pahn ketin operate loale. Hallelujah. Kahrehda pil poakohng uhk oh poakohng uhk, ahpw e pahn pil operate nan dahme e mahmahsanih. So ih men challenge ahmw mour, ma ke saik mweidohng Krais ahmw mour, saikinte kilangada wehin Koht, sohte kamehlele ma ke pahn mehla, ke pahn pidelong nan wehin Koht rahnwet. Okay, I men kihong uhk opportunity. Kaidehn ngehi, I men koasoiahte sewese uhk, ahpw Kauno me pahn kihong uhk opportunity wenihmw wet pwe ken kak ipwsapahl. Oh rahnwet ma ke mehla, I men guarantee-ong uhk 100% ke pahn mehla, ke pahn kohla nanleng. Ma ke pahn mweidohng Krais, pwehki e mahsanihong kitail, ih me ahl, ih me mehlel, ih me mour. Sohte me kak kohla rehn Sahm ma sohte ih. Kitail kapakap. Pwoson, pwoson. Dahme pwopwongki loalemwen kamehlele, ke dehr peikasal. Amen. Glory to Jesus. I men sewese irail kan me ahpwtehn rong. Praise God. Rong. Amen. Glory to Jesus. Ma saik pak ehu ke mweidohng Krais ahmw mour rahnwet, dehr nda lakapw, pwe lakapw sohte guarantee. Kak Thanksgiving te ieu oh ko pil, de Thanksgiving kohla nanleng. Amen. A ma kitail Thanksgiving te pil ehu pwourda, pirida, praise God, mour wet pil kohkohlahte. Hallelujah. Let's pray. Alasang ie wiahki pein ahmw, koasoiaiong Kaun Sises wasa me ke mihmi ie. E kak rong. Hallelujah. Ih me kahrehda uhdahn I pil, I sohte suwedki de iei mahki, I kamehlele me behind this video de nan room wet ma Kauno pil mwahngih ia wasa me ke mihmi ie. Ma uhdahn ke men koasoiaiong aramas in person, ke kak call ie anytime. Amen. De ke pil men koasoiaiong kien rietail tohto me pil Kauno kalahngan ong arail mour me re sair. Okay, ke kak call irail pwe ke kak lokaiahng irail. Amen. It's not a matter of who. Okay? Kaidehn pwehki ihs me wia kapakapo, ahpw I pahn ndaiong Krais me ke respond ah calling ong ahmw mour. Kauno melimel pahn mour. Pwehki e mwahuki kapaiada ahmw mour. Ih kupwuren kapaiada ahmw mour, oh ken iang sohsohki sapwellime wehi. Kitail kapakap. Koasoia, oh Maing Koht, wiahki pein ahmw. Wiahki pein ahmw alasang ie. Koasoia, oh Maing Koht, kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi pwehki omw ketin poakohng ie. I kamehlele me I wia aramas salongala men. I pil wia aramas dipan emen. Oh rahnwet I peki komwi en ketin mahkohng ie. Oh I pil peki komwi en ketin ketilong nan ei mour oh kaunda ei mour sang met pil pahn kohkohlahte. Kalahngan en komwi pwehki ei wialahr sapwellimomwi. Ni mwaren Sises Krais, I peki Ngehnomwi Sarawi en ketin audehda sang rahnwet kohkohla. Amen. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kitail lopwolopwohng Kauno. Amen. Lopwolopwohng Sises. Irail kan nanleng pokon ngisingiski, mehmen, emente, emente me mweidohng Krais ah mour, nanleng pokon ngisingiski pwehki pilipil me ke wiahda. Ke sohte wiahda pilipil en pwehki ngehi. Ke sohte wiahda pilipil pwehki emente. Ahpw ke wiahda pilipil en pwehki Krais. Amen. Riei souleng kan me pil, kei pak kitail kin luwetala pwehki kitail sehsehla ia atail pwuhng. Kitail sehsehla ihs kitail rehn Kauno. Sang rahnwet kohla ke dehr mweidohng tepel en pitih uhk. Kei, tepel mwersuwed, ihte me kohdo pitipitih kitail. Pitipitih kitail, ma tepkihda pitihedi Ihp nan mwetuwel Ihden, ihte me pil wiewia kohdo lel met. Pitipitih kitail. Pwe pak tohto kitail ese mahsen en Koht. Ahpw ni atail perspective ong mahsen en Koht, loalokong en aramas tohto. Me direki nan mwahliel itail ka, pwe kitail sukuhl, kei, oh pil aramas koaros kin men akedein, kei, soangen mour me ke ese mehkoaros, glory to Jesus. Ahpw I pahn ndaiong nan Keieun Korint 8, kadehdehiong kitail me loalokong kin kahrehiong kitail te pohnmwahso. A limpoak kin kahrehiong kitail onehda, de kin build us up. A loalokong de knowledge kin kahrehiong kitail puffs up. Duwehte kitail kin medewe me kitail mwahuer. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, mehmen me lamalam me pwung en kanaieng. Kei? Pwuhk Sarawi pil kadehdehiong kitail nan Proverbs 3:5. Kei, ke dehr koapworopworki soahng kan me ke lamalam ke ese. Kitail likih Koht. Hallelujah. Tamanda Kauno nan atail wiewia kan, a pahn ketin kasalehiong kitail ahl me pwung. Praise God. Hallelujah. Me kihong kita, kita anahne kehlail. So, iei kapakap Kauno en kin katamankin kita inou kan koaros me wia nan omw mour. Me kahrehda ke dehr wadawad, ntingihdi koud, koasokoasoia, pereperenki, kahkahlengki omw kaping kan pwehki ke ese me Koht kesempwalkin uhk. Me soumas koasoia dahkot aramas me komw kin kupwukupwure oh kin apwahpwalih. Amen. A Kauno sapeng ong rahnwet, kowe sapwellimen Koht ekei me apwahpwalih sampah wet. Oh kita pil pahn pwurehng tuhwong. Kita kapakap. Maing Koht Lapalap, kalahngan en komwi riei souleng kan koaros me kilikilang iei kapakap. Lord, impart, oh Maing Koht, soutik rahnwet, Lord, Ngehnomwi Sarawi en ketin kakarakarahla, Maing Koht, kalahngan, Lord, kamwadangala, Lord, soangen ineng kan koaros me men me mourki mour pwung. Komw ketin mahsanih, Lord, sen covet, sen covet, sen noahrok kisakis en ngehno koaros me pahn sewese aht mour en souleng. Maing Koht, kalahngan pwehn kehlailla. Kalahngan kihong komwi, oh Sahm, se dehr noahroke dipwisoun sampah, noahroke soahng teikan. Maing Koht, kalahngan, Lord, ahpw sen noahroke kisakis en ngehno. Ansou koaros me kin sewese kin kiht sen kak momourki ngehno, me, Lord, pwe sen keisang nan mour en aramas me duwehte iasehn Krais. Ansou koaros e kin think about, thought about, Maing Koht, medemedewe soahng kan me mihmi nanleng. Kalahngan kihong komwi sampah wet, komw kataman kihong kiht me sampah wet temporary, komw kataman kihong kiht, oh God, me nanleng eternal. Maing Koht, kalahngan, kalahngan kihong komwi mour en powehdi rehn Krais. Oh I kapakapkihla ni mwaren Kaun Sises, Lord, by the authority and the power of Christ, Lord Jesus. I kapakapkihla riei souleng kan ren kehlail ni mwaren Kaun Sises, ren kommwad ni mwaren Kaun Sises, oh ren mwahula ni mwaren Kaun Sises. Maing Koht, sang rahnwet pil kohkohlahte. Kalahngan en komwi sapwellimomwi inou kan en ieiang irail wasa koaros me re mihmi ie. Ni mwaren Sises Krais, kitail koaros pwehn koasoia, amen. Be blessed and happy Thanksgiving to you and your family.